Biz birgemiz. Kümette, bağırlar, ağayınlar, osu bir elimde tarının kauzına siyazatında kaup tümgün zelte bärimizde sabırlı boluğa, tırştık saxtauğa, tertip saxtauğa, eşkayda şıkpauğa, şıksanızlar da tez oraluğa, tazalık saxtauğa, kengis beremin. Ülkenin bu küle oraydı nersi emes. Biz üydemiz, üyde jayğına oturan jokpiz. Balalarımızbın birge sabağı oqıp, көркем шығармалар оқып, тіпті Абай атамыздың өлеңдерін бір-бірімізге шақтап айтып беріп, әрбір минутта бос өткізуге тырысып жатырмыз. Дүниеге жақында келген перзентіміз де күн сайын өзінің тәттілігін көрсетіп, өмірге талпыныс жасап жатыр. Сондықтан бәріміз де осындай сын сағатта бірге болуға шақырамыз. Өздеріңізді сақтаңыздар, жақындарыңызды сақтаңыздар, елімізді сақтайық.